Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба даҭааит Очамчыра ақалақь агәаны зышәқәа аазыртыз аҭар ҿыц. Ари ахҭыс ныҳәак еиԥш ирыдыркылеит араион иқәынхо ауааԥсыра. ЗАГС уи зегь раԥхьа иргылатәуп. Абарҭ ҳҿар абра иааиуа ирацәахо, ахеилакқәа рацәахо Анцәа иҟаиҵаат. Иҭабуп идуӡӡаны аџьабаа дызбалаз. Абас аџьабаа анаҳба, абас аус бзиақәа рзыҳәан иаҳбо Анцәа иҟаиҵаат, аманшәалара Анцәа ишәиҭаат зегьы. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аамышьҭахь Очамчыра аҭар ахыбра ыҟаӡамызт, уи ақалақь ахадара ауадақәа руак аҿы аус ауан. Аҭаацәара аԥызҵоз ашәҟәы иҭаргалон акультура аҩны аҟны. Иҳаҩсыз ашықәсазы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа напдыркын ҷыдала иазалхыз ахыбраҿы. Урҭ мҩаԥган ареспубликатә биуџьет ахарџьала. Араион азы крызҵазкуа даҽа хҭыск мҩаԥысит иахьа. Шьҭарнахыс аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсныҟа иаагаз автобус ҿыцқәа 10 Очамчыра араион иаҵанакуа ақыҭақәа рхы иадырхәалартә еиԥш алшара роуит. Урҭ рахьтә ԥшьба ашкол хәыҷқәа ныҟәыргалоит. Иахьа иҳауеит 10 автобуск Очамчыра араион. Актәи игылоу ишыжәбо еиԥш, ари ақалақь аҩныҵҟа иныҟәо автобусоуп. Егьырҭ хәба игылоу ашкәакәа автобусқәа ари Очамчырантәи Ԥсоу ицо автобусқәа роуп, ауаа ныҟәызго, егьырҭ ԥшь автобуск ҳауеит ашколақәа рзыҳәан. Иахьа иҳамоуп 29 ашкол Очамчыра араион, иҳамоуп 16 автобус. Иахьа абри 16 иҳамоу аҟынтәи абжа аус руӡом, 20-ит автобусқәа. Даара ус бзиоуп иахьа иҳауаз азыҳәан. Ашколтә автобусқәа хԥа ақыҭақәа Кындыӷ, Ҷлоу, Џьгьарда ирыҭан, акы Очамчыра ақалақь аҿы иааныжьын. Ақыҭақәа рхадацәа иазгәарҭеит ашкол хәыҷқәа ныҟәызгало амашьына ҿыцқәа акыр ишыцхыраагӡахо. Ҳаргьы ҳалшоз ҳаҿын, аха аҳәара ҟаҳҵан араион ахь, араион нас аиҳабыра ахь иҟарҵеит, абри аҭагылазаашьа ыҟоуп Кындыӷ ақыҭаҿы, ажәлар рыҳәоит, ашкол аҿы арҵаҩцәа рҭагылазаашьа еиҭарҳәеит, ахаҵгылара ҳарҭеит, ишыжәбо еиԥш, иахьа нас зегьы-зегь ҳаигәырӷьоит, иҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳҳәоит аиҳабыра. Автобус ҿыцқәа рныҟәцаҩцәа иазгәарҭеит арҭ амашьынақәа еиҳа ишыманшәало, рымаҵ-аурагьы шымариоу. Итатаӡаны ахәыҷқәа рыцҳахәха цәгьала иныҟәызгон, ақыҭа шыҟоу жәдыруеит, усгьы амҩақәа, қәа уама, ҳәынҵәа уама, рыцҳахәха, шьҭа ахәыҷқәа рыԥсы рымшьеи. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба иусутә ныҟәара иалагӡаны даҭаан ибеит ақалақь аҿы аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны зыргылара иаҿу ахәыҷбаҳча. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, 100-ҩык ахәыҷқәа рҭыԥ змоу ахәыҷбаҳча аргылара иадҳәалоу аусурақәа иахьазы реиҳарак мҩаԥгоуп. Уи ҳазҭоу ашықәс аԥҵарамзазы ахархәарахь рыҭара аплан аҿы ирзарбоуп. Основные работы уже сделаны, сейчас мы занимаемся отделкой. Вот, как вы видели, мы уже устанавливаем внутренние двери, межкомнатные двери. Вот, на днях приедет весь санфаянс, то есть вся сантехника, она будет тоже устанавливаться. Нам осталось сделать полы, вот, и покрасить стены. Уи ашьҭахь атәыла ахада даҭааит ҩышықәса раԥхьа Ҭхьына ақыҭан аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны зыргылара иалагаз ашкол ҿыц. Уаҟа аусурақәа зегь хыркәшаны ашкол аартра азгәаҭоуп цәыббрамзазы. По графику всё укладываемся. Осталось буквально положить полы, которые у нас там форс-мажорная ситуация произошла в Иркутском районе, наводнение. По поводу этого фуры никак сюда не доехали, но буквально 2-3 дня фуры с лесом уже будут здесь. Постелим полы и, в принципе, останутся мелкие виды работ. И к сентябрю, я думаю, процентов 100, что дети уже будут учиться в этой школе. Уаанӡа ахәыҷқәа аҵара ахьырҵоз ҩеихагылак змаз ашкол аҿы акыр шықәса раԥхьа амцакра ҟалахьан. Убри аҟнытә актәи аихагыла аҟны акәын аҵара апроцесс ахьымҩаԥысуаз. Ҳазҭало аҵара шықәсазы ахәыҷқәа ахыбра ҿыц ахь ииасуеит. Ари аҩыза ассир, ахцәажәара ажәа лыԥшаахқәа аԥшаарагьы даараӡа иуадаҩуп, аха ари Аԥсны ари аҩыза ашкол ақыҭақәа рҟны акәым, ақалақь аангьы имаҷӡар ҟалап. Даараӡа иссирны игылоуп, акызаҵәык ҳзыргәаҟуа, агәҭынчымра ҳазҭо, абри сентиабр 1 азын ҳазцар, ахәыҷқәа ҳзыргәырӷьар абри ауп. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Очамчыраҟа иусутә ныҟәара аихшьаалақәа ҟаҵо иазгәеиҭеит дызҭааз обиектқәа рҿы имҩаԥысуа аусурақәа рхыркәшара алыршахап ҳәа ирзыԥҵәо аамҭа иалагӡаны. Ԥыхьатәи ҳааира аан иҟаз, иахьа иҟоу иузеидкылаӡом. Иҟаҵоу маҷӡам, иубоит аусқәа рхыркәшарахь ишнеиуа. Агәра згоит, амза 1 ашкол аҭалара анааиуа азыҳәан зегьы еиқәыршәаны ишахәҭоу ала иҟалоит ҳәа. Иахьа кым-ҩбам абарҭ обиектқәа иҳазԥшыз хар рымаӡамкәан аусқәа мҩаԥысуеит. Иара иахәҭоу амаҭәарқәагьы уажәы аамҭак рацәак имгакәан иаауеит ҳәа исарҳәеит иара аусуцәа. Агьырахь, шәарҭ ижәбеит иахьа иаартыз ауадақәа изку, уаанӡа араион иамамыз аЗАГС, иахьа иԥшӡаӡа иҟаҵаны, ишахәҭоу ала иаадыртит. Ушьҭа ҳажәлар рхы иадырхәартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоуп. Очамчыра араион иаҵанакуа обиектқәак иахьазы ахархәарахь ирыҭазар, иаанхаз ахәыҷбаҳчеи ашколи иаарласны рышәқәа аартхоит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.